Tarih 26 Ağustos 1071. Güneş, Muş'un Malazgirt Ovası üzerinde doğarken sadece yeni bir günü değil, yeni bir çağı aydınlatıyordu. O gün o ovada dünyanın kaderi sonsuza dek değişmek üzereydi. Bir tarafta Roma İmparatorluğu'nun 1000 yıllık mirasını taşıyan, Doğu'nun ve Batı'nın en seçkin askerlerinden oluşmuş, yenilmez sanılan devasa Bizans ordusu. Diğer tarafta, Orta Asya'nın steplerinden kopup gelen, kefen niyetine beyaz kıyafetler giymiş, sayıca az ama inancı çelikten daha sert bir avuç Türk savaşçısı. Matematiksel olarak bu savaşın sonucu belliydi. Mantık, Türklerin o gün yok olacağını söylüyordu. Ama o gün Malazgirt'te mantık değil, tarihin gördüğü en büyük kurt kapanı işleyecekti. Peki 200.000 kişilik devasa bir ordu nasıl oldu da yarım günde eriyip gitti? Bu bir mucize miydi yoksa askeri bir deha mı? Savaşların izindeye hoş geldiniz. Bugün Anadolu'nun kapılarını açan o efsanevi günü saniye saniye yeniden yaşıyoruz. Malazgirt'i anlamak için önce sahnedeki aktörleri ve onları buraya getiren sebepleri anlamalıyız. 11. yüzyılın ortalarında Bizans İmparatorluğu için Türk tehlikesini görmezden gelmek artık imkansızdı. Büyük Selçuklu Devleti'nin sınır beyleri ve Türkmen akıncıları Anadolu içlerine giriyor, Sivas'a, Kayseri'ye kadar ulaşıyor ve Bizans'ın savunma hatlarını yıpratıyordu. Bizans'ın başında ise İmparator Roman Diyojen vardı. Ancak Diyojen doğuştan bir imparator değildi. O, tahta sonradan İmparatoriçe ile evlenerek çıkmış başarılı bir generaldi. Ancak Konstantinopolis'teki sarayında kendini güvende hissetmiyordu. Muhalifleri, özellikle de güçlü Dukas ailesi, onun her hatasını kolluyor, tahttan indirmek için fırsat bekliyordu. Diyojen'in kendini kanıtlaması, tahtını sağlama alması gerekiyordu. Bunun tek yolu ise doğudan gelen bu barbar akınlarını kökünden kazımak ve Konstantinopolis'e tarihin en büyük fatihi olarak dönmekti. İmparator Diyojen, bu amaçla tarihin o güne kadar gördüğü en büyük ordulardan birini topladı. Kaynaklar abartılı rakamlar verse de Bizans ordusunun en az 200.000 kişiden oluştuğu tahmin ediliyor. Bu, o dönem için nükleer güç demekti. Orduda sadece Bizanslılar yoktu. Slavlar, Almanlar, Franklar, Gürcüler, Ermeniler ve hatta paralı asker olarak Peçenek ve Oğuz Türkleri de vardı. Tam bir Haçlı Seferi provası gibiydi. Diğer tarafta Sultan Alparslan'ın ise bambaşka bir derdi vardı. Onun hedefi Bizans değil, İslam dünyasındaki ayrılığı bitirmek için Mısır'daki Fatımi Devleti'ydi. Sultan, Halep önlerindeyken Bizans ordusunun arkasından geldiğini, Erzurum'a girdiğini öğrendi. İstihbarat korkunçtu. Diyojen sadece Türkleri Anadolu'dan atmakla kalmayacak, Selçuklu başkenti Rey şehrini ele geçirip tüm İslam dünyasını istila edecekti. Alparslan Mısır seferini derhal iptal etti. Alparslan'ın elinde sadece 50.000 kişilik bir kuvvet vardı. Ama bunlar alelade askerler değil, hayatı savaş meydanlarında geçmiş, hassa denilen tamamına yakını atlı seçkin birliklerdi. Nicelik olarak az ama nitelik olarak ölümcüldüler. Sayıca 1'e 4 gerideydi. Ama Türklerin elinde Bizans'ın sahip olmadığı önemli bir detay daha vardı. Ölümüne sadık bir ordu. İki ordu Ahlat-Malazgirt hattında karşı karşıya geldiğinde, Sultan Alparslan kan dökülmemesi için son bir diplomatik hamle yaptı. Halifenin elçilerini İmparator Diyojen'e göndererek barış teklif etti. Bu bir korkaklık değil, İslam savaş hukukunun bir gereğiydi. Ancak Roman Diyojen, zaferden o kadar emindi ki karşısındaki sultanı küçümsedi. Elçiye tarihe geçen o kibirli cevabı verdi. Ben bu kadar masrafı, bu kadar orduyu barış yapmak için toplamadım. Barış antlaşmasını Rey şehrinde Alparslan'ın sarayında imzalayacağız. Atlarım ise Hemedan'da kışlayacak. Bu cevap, savaşın kaçınılmaz ilanıydı, köprüler atılmıştı. Artık söz bitmiş, kılıçlar kınından çıkmıştı. 26 Ağustos Cuma günü, savaş saati özenle seçilmişti. Sultan Alparslan, İslam dünyasındaki tüm camilerde, minberlerde, kendisi ve ordusu için dua edildiği saati, yani cuma namazı vaktini bekledi. Ordusunun önüne çıktığında, üzerinde zırh yoktu. Bembeyaz bir elbise vardı. Atından indi ve secdeye kapandı.
Sonra askerlerine dönerek o tüyleri diken diken eden konuşmayı yaptı. Burada Allah'tan başka bir sultan yoktur. Emir veren de emir alan da yoktur. Ben de sizlerden biriyim. Bugün burada şehit olursam üzerimdeki bu beyaz elbise benim kefenim olsun. Sultan atının kuyruğunu bizzat kendi elleriyle bağladı. Türk töresinde bu, geri dönüş yok, ya zafer ya ölüm demekti. Bu hareket 50.000 askeri tek bir ruha dönüştürdü. Artık onlar asker değil, ölüme yürüyen fedailerdi. Savaş öğlen saatlerinde Türk atlı okçularının saldırısıyla başladı. Bizans ordusunun merkezinde katafrak denilen baştan aşağı demir zırhlarla kaplı ağır süvariler vardı. Onlara kılıç işlemiyordu. Ancak Türkler onları yakından vurmak yerine uzaktan ok yağmuruna tutuyor, Bizanslılar yaklaşınca hızla geri kaçıyorlardı. Bu, Bozkır'ın 1000 yıllık tuzağıydı. Sahte ricat, yani sahte geri çekilme. İmparator Diyojen, Türklerin korkup kaçtığını sandı. Zafer sarhoşluğuyla o ölümcül emri verdi, saldırın ve takip edin. Bizans ordusu, kaçan Türkleri yakalamak için ileri atıldı. Ancak fark etmedikleri şey, Türklerin dağınık değil, hilal şeklinde açılarak kaçtığıydı. Bizans ordusu merkezden uzaklaştıkça, arkalarındaki destek birlikleriyle araları açıldı. Pusudaki Türkler, sabırla avlarının tuzağın tam ortasına girmesini bekliyordu. Ve beklenen an geldi. Alparslan'ın işaretiyle kaçan ordu aniden durdu ve geri döndü. Aynı anda tepelerin ardındaki süvariler yanlardan sarkarak çemberi kapattı. Dev Bizans ordusu ölüm çemberinin içine hapsolmuştu. Tam bu kargaşada Bizans için işler daha da kötüye gitti. Ordunun sağ kanadındaki Peçenek ve Oğuz Türkleri karşı tarafta Türkçe komutları duyup Türk bayraklarını görünce saf değiştirdiler. Oklarını Bizanslılara çevirdiler. Ancak asıl darbe arkadan geldi. İmparator Diyojen, tuzağı fark edip geri çekilme emri verdiğinde, ihtiyat birliklerinin komutanı olan Andronikos Tukas, ki imparatorun siyasi rakibiydi. Bu emri imparator öldü, kaçın diye yaydı. Ordusunu alıp savaş alanını terk etti. İhanet, kibir ve stratejik deha birleşmiş, Roma ordusu imha edilmişti. Akşam olduğunda ovada sadece rüzgarın sesi vardı. Roma İmparatoru, toz toprak içinde, zincire vurulmuş halde Sultan Alparslan'ın huzuruna getirildi. Bir Roma İmparatorunun savaş meydanında canlı yakalanması tarihte görülmemiş bir olaydı. Tarihçiler iki lider arasında geçen o efsanevi konuşmayı şöyle yazar. Alparslan sordu, "Ey İmparator, eğer zaferi sen kazansaydın, bana ne yapardın?" Diyojen acı bir dürüstlükle cevap verdi, "Seni öldürtürdüm. Derini yüzdürüp ibret olsun diye ülkenin her yerinde dolaştırırdım." Alparslan ise tarihe geçecek o büyüklüğü gösterdi. "Görüyor musun, senin hayallerin ne kadar vahşi. Benim hayallerim ise ne kadar merhametli. Ben senin yapmadığını yapacağım. Seni affediyorum ve serbest bırakıyorum." Sultan Alparslan, esir imparator ile bir antlaşma yaptı. Şartlar ağırdı ama onurluydu. Bizans, Antakya, Urfa ve Malazgirt gibi kritik şehirleri geri verecek, her yıl 360.000 altın vergi ödeyecek ve Alparslan'ın oğlu ile Diyojen'in kızı evlenecekti. Alparslan sözünü tuttu. Yanına muhafızlar vererek imparatoru Konstantinopolis'e uğurladı. Ancak Diyojen ülkesine döndüğünde onu tahtı değil, korkunç bir ihanet bekliyordu. Bizans'ta tahtı ele geçiren yeni yönetim ve 7. Mihail, antlaşmayı geçersiz saydı. Roman Diyojen yakalandı. Bir zamanların o kudretli imparatoru, yüzü yara bere içinde bir eşeğe bindirilerek halkın önünde gezdirildi ve aşağılandı. Gözlerine mil çekilerek kör edildi ve sürgüne gönderildiği adada enfeksiyon kaparak acı içinde hayatını kaybetti. Bu haberi alan Sultan Alparslan için artık söz bitmişti. İmparatora verdiği söz, imparator öldürülünce hükümsüz kalmıştı. Ordusuna ve Türk beylerine o tarihi emri verdi. "Gidin ve Anadolu'yu fethedin. Bu topraklar artık size helaldir." İşte bu emirle Türkler Anadolu'ya sadece akın yapmak için değil, yerleşmek için girmeye başladılar. Bu, Hristiyan dünyası için o kadar büyük bir şoktu ki,
Türk ilerleyişini durdurmak için Papa, yüzyıllarca sürecek olan Haçlı seferlerini başlatmak zorunda kalacaktı. Ancak hiçbiri, bu toprakların Türk yurdu olmasını engelleyemeyecekti. O gün Malazgirt'te kazanılan sadece bir savaş değildi. O gün Anadolu'nun tapusu el değiştirdi. Eğer tarihin kırılma noktalarındaki bu destansı hikayeleri seviyorsanız, videomuzu beğenmeyi ve Savaşların İzinde ailesine katılmak için abone olmayı unutmayın. Tarihle kalın.